يا أيها الناس, хӀай нах, اعبدوا ربكم, шайн Дална Ӏибадат дойла аша. И Ӏибадат уггар хьалха Дела цхьаъ вар ду, юха иза дӀадовзийтар ду, цу тӀехь собар дар ду. الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀунда деш ду Ӏибадат? Хьо кхоьллинарг и хьан Дела, и АллахӀ волун дела. Шул хьалха дӀабаханарш кхоьллинарг и волун дела. لعلكم تتقون, ша шу кхоьллина боху Дала вайга. Шу шех кхоьруш хилийтархьама, шу шена муьтӀахь хилийтархьама. Ша йолу Ӏалашо вай кхоллар: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ша кхоьллина ма дац я джиннаш а вайл хьалха, я адамаш а, шена Ӏибадат данне бен. И Ӏибадат АллахӀ Дела цхьаъ вар ду уггар хьалха, ва ма веззара. Дела вовзар, Делаца гергарло дӀалеладар, дӀатасар. Бусалба стаг хила веза Ӏуьйкъана хьала а гӀаьттина. Делаца юкъаметтиг шен юьйцуш, эха сахьтехь, 10 минотехь мукъаненна, цхьаьллиг цхьаьна ша гуш воцчу хенахь, цхьаьллиг цхьаьна ша хезаш воцчу хенахь Далла бен, шен юкъаметтиг дӀалатто еза цо. Цхьа Делаца къамел деш хила веза, охьа а хиъна. Ламаз тӀехь вацахь, хиъна Ӏаш, Делаца юкъаметтиг латто еза цо. Сан Дела, ахь суна гечде, ахь сан хӀокху тӀехь аьтто бе, къамел де, хьуна и ца хазарх. Цунна хьо хезаш ву, цунна хьо гуш ву, хьуна и ца гарх. Къамел де, эцу тӀехь хьан Ӏибадат инзаре чӀогӀа чӀагӀлуш ду, хьан Делаца юкъаметтиг чӀогӀа чӀагӀлуш ю, хьайн доьзал чохь болчарна ахь Ӏамадан деза, хьехо деза, дийца деза, Делаца юкъаметтиг иштта ахь латтаяхь, ахьа, ахьа, шу 10 хуьлу, 100 хуьлу, тӀаккха эцу доьзалшна Ӏамадахь шу кхин дукха хуьлу, 1000 хуьлу, и ю и тӀаккха бусалба пачхьалкх, и ю и бусалбачу нахана паргӀато. Шу тӀаккха Дала цхьана метте хьагулдийр ду, цигахь шуна Дала паргӀато лур ю, цунна шуна цигахь беркат хир ду. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, муха бо: «فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Ша элира эцу шен къоме боху: «Делегара шайна гечдар деха, иза чӀогӀа гечдеш ву шуна». Аша тӀаккха гечдар дехча Дала хӀун лур ду шуна? «يرسل السماء عليكم مدرارا». ТӀаьхье хьалхе Дала шуна шорта догӀа доуьйтур ду шуна. «ويمددكم بأموال وبنين». Иштта Дала шу доьзалш дебор бу шуна, даьхнаш лур ду шуна, бахамаш хир бу хьуна шу, элира боху Нухьа ша цаьрга. Аша Делегара шайна гечдар дехча. Аьлча нагахь санна, ахь хьайн юкъаметтиг Делаца дӀанисйой, Дала хьуна дезаш долу хӀума ша дерриге хьалуш ду. Ахь Делаца юкъаметтиг дӀанисйо, Дала хьуна дезарг хьало. Нухьа ша и элира цаьрга боху: «ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا». Бошмаш лур ю шуна цу Дала шуна, стоьман бес-бесара, кепа-кепара, аьлча дукха. Хиш лур ду шуна цо, масала, хийла йочана хуьлу хи доцуш, амма Дала шуна къела хуьлуьйтур яц. Уьш ца бирзина цунна тӀе, Делегара ца дехна цара шайна геч. Далла тӀе ца бирзина, тӀаккха Дала уьш вайна ма-хаъара хӀаллакбина. Амма нагахь санна вай хӀора цхьаъ, хьо, со, кхиниг, Далла тӀе дерза ма дезара вай дерзахь, цхьаъ бен вацахь. Хьо цхьаъ бен вацахь, хьо нийса некъа тӀехь валахь, хьо тоба ю. Дала хьуна толам лур бу. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша дӀавоьдучу хенахь ша цхьаъ хилла иза. Амма Дала мел дебийна иза. Цо Макка дӀахӀотточу хенахь, цо цигахь и бух буттучу хенахь, шен кӀентий, Ӏалайхимуссалам, цигахь кхин цхьа а хилла а вац, таханлерчу дийнахь мел халкъ ду цигахь Ӏаш. Иза Дала вайна гойтуш масал ду. Кхиниш муха бу хьо ма хьежа, хьайга дан лууш долу нийсаниг дӀадийца, дӀакховдаде, амма хьой гал ма вала, хьой нийса лела. Хьо эстехь иштта чекхвалахьа, Дала хьуна хьан тӀаьхье а дика хуьлуьйтур ю дуьненахь, эхартенахь. И бу Дала бохург: «اعبدوا الله ربكم». Де Дална Ӏибадат, шайн Дална Ӏибадат. ХӀунда аьлча и шу кхоьллинарг ша ма ву, боху Дала. Даиман таханлерчу дийнахьа дукхахьолахь бусалба нах шайн лааман Ӏибадат деш нисло. Я цхьа хаза хӀума гича, я ша Ӏехаво цхьаъ тӀевиъча, цунах Ӏехавала там бу, я кхеравелла. Кхеравала мегар дац. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ФирӀавн волчу шега тӀегӀо аьлча: «إني أخاف أن يقتلون», боху, со кхоьру цо со верна. Амма Дала боху: «Ма кхера тӀаккха». кхидӀа кхера ца ло. Цундела Дала вайга а боху: «فلا تخافوهم», шу ма кхерийла царах. ТӀаккха вай кхерадала ца деза. Нагахь сан кхерам шиъ бу, дуьххьара Дала хьуна чу биллина болу кхерам бу. Хьо эцунах кхера а ца луш, Делега хьайн собар дуьйхий, хьайн кхерам охьатаӀабой, Дала хьуна майралла совнах а йоккху, хьуна кхидӀа гӀо доуьйту, хьо кӀелхьарвоккху, хьо чекхволуьйту. Амма нагахь санна и кхерам хьалабаьлча, и кхидӀа хьалаболуьйтий ахь, сацо а ца беш, Дала хьо сийсазво, пайда боцчу воккху, керстаналли чу а вужуьйту, мунапикъалли чу а вужуьйту, эхарт дийнахь хьуна цхьа а хӀума а ца хуьлу, жоьжахати йоцург. ХӀунда аьлча хьо Далла Ӏибадат деш ца хуьлу.